Xong chúm riêp xua bây mật rô bò bíu ế. Cả bì thay tí đập bì khai xây há. Cả đo hốt thân án lục rô bôn rô bò. Sa phía bà rốc đại bà đo chùn bà tê kàm bà chiên. Chúm nuôn mà phây phía rối bàn chô ở chế thô rô miên hai. Bà cứ cả đo hốt thân án lục rô bôn ní. Miên phát bà bò tư lư tùm ninh chì chả rán. Chì bì xe xong riêp bằng bẹ. Bà xa bài chương. Xong phía xong rá bầm ra tầm rơi ca thua đầm lá hay nâng score so chế đàm và rì rò thạp bà Campuchia mình prom thua tam ca đầm rơi rò bò xa phiếp bà rốc đài aoi kè lòm o xa nập hiếp sức mânu xa nập hiếp bộ lạc cam ca nghiê nở khổng bà tì Campuchia bàn chìa chiên một đò đầm lạc ca đạ toàn cam đài dương bàn khơi chạp tăng bì ngay tì đập bì khai xây hà mốc nì và នៅក្នុងកម្មវិធីពិភាក្សារបស់ Hello VOA នៅថ្ងៃនេះជាមួយនឹងលោកអោកសេចក្ដីសុភ័ក្រដែលជាអ្នកឯកទេសខាងផ្នែកអភិបាលកិច្ចល្អយើងផ្ដោតទៅលើការសម្លឹងទៅមុខទៀតតើនឹងមានរឿងអ្វីកើតឡើងនៅក្រោយពីការបាត់បង់ឋានៈនៅក្រុមហ៊ុន EBA ចំនួន 22%នេះបាទដូច្នេះសូមលោកអ្នកស្ដាប់តានឹងទស្សនាការបកស្រាយរបស់លោកអោកសេចក្ដីសុភ័ក្របាទលោកសុភ័ក្រសូមជម្រាបសួរបាទ បាទសូមជម្រាបសួរលោកកំសែងហើយសូមជម្រាបសួរប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ហេឡូ VOA ទូអុកសេសុភ័ក្រគឺជាអ្នកឯកទេសខាងផ្នែកអភិបាលកិច្ចល្អបាទយុបល់របស់លោកគឺជាយុបល់ឯករាជ្យមួយដែលលោកផ្ដល់ដោយមើលឃើញស្ថានភាពជាក់ស្ដែងពីជ្រុងនៃអភិបាលកិច្ចបាទលោកសុភ័ក្រសំណួរដំបូងដែលខ្ញុំចង់ឲ្យលោកបកស្រាយនឹងគឺថាលោកមានបទកម្មយ៉ាងម៉េចដែរនៅពេលដែល ការដោះហូតឋានៈអនុគ្រោះពន្ធបានចូលជាធរមានចាប់តាំងពីថ្ងៃទី12មកនេះបាទបាទមែនទែនទៅខ្ញុំក៏ដូចជាប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់មួយចំនួនធំដែលបានតាមដានដោយការកង្វល់នៅក្នុងបញ្ហា EBA ជាមួយនឹងសហគមន៍អឺរ៉ុបនេះក៏ប៉ុន្តែការកង្វល់របស់យើងជ្រាលជ្រៅប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថាមិនមែនជាការភ័យខ្លាចទេព្រោះម្នាក់ៗទន្ទឹងរង់ចាំ ព្រោះមានហោហែមកហើយតាំងពីខែតាំងពីឆ្នាំទៅរហូតដល់ដើមឆ្នាំនេះគឺយើងឃើញថាចំហរបស់រដ្ឋាភិបាលនៃប្រទេសកម្ពុជាគឺមិនបានប្តូរប្រែទេហើយមានតែត្រៀមលក្ខណៈបញ្ចប់ថវិកាមួយចំនួនដើម្បីនឹងប៉ះប៉ូវអ្វីដែលជាការបាត់បង់នៃការដកមកពីភាគរយរបស់និពន្ធនាំចូលរបស់សហគមន៍អឺរ៉ុបក៏ប៉ុន្តែ នៅពេលដែលថ្ងៃទី12ខែសីហាដោយលោកកំសែងមានប្រសាសន៍បានរំលឹកប្រិមត្តអ្នកស្ដាប់នេះគឺថានៅពេលដែលចូលជាធរមានហើយយើងក៏ឃើញថាចំហរបស់រដ្ឋាភិបាលជាផ្លូវការក៏គ្មានស្អីផ្លាស់ប្ដូរដែរហើយថែមទាំងសង្កត់ធ្ងន់ទៅទៀតថាគឺគ្មានអ្វីដែលត្រូវឲ្យរដ្ឋាភិបាលដូរគោលនយោបាយទៅតាមនឹងទេក៏ប៉ុន្តែពីខាងជ្រុងសហគមន៍អឺរ៉ុបវិញ សហគមន៍អឺរ៉ុបនឹងក៏បានបញ្ជាក់ហើយបញ្ជាក់ទៀតថាឥឡូវនេះអញ្ចឹងមែនក៏ប៉ុន្តែការធ្វើការបន្តទៅទៀតជាមួយនឹងរដ្ឋាភិបាលនៃប្រទេសកម្ពុជានឹងគឺថាអត់ឈប់ទេបាទសហប្រតិបត្តិការនៅតែគ្រប់ជ្រុងជ្រោយគ្រប់វិស័យហើយការសង្កេតមើលស្ថានភាពដែលសហគមន៍អឺរ៉ុបចង់បានជាពិសេសតកតងទៅនឹងសេរីភាពនៃការបញ្ចេញមតិតកតងទៅនឹងសេរីភាពនៃបញ្ញោបាយ តកតងទៅនឹងបញ្ហាសិទ្ធិមនុស្សអីជាដើមនៅតែតាមដានមើលបើសិនជាថ្ងៃណាមួយទៅសហគមន៍អឺរ៉ុបឃើញថាមានការរីកចម្រើនមានការប្តូរប្រែទៅកាន់ភាពជាវិជ្ជមាននោះសហគមន៍អឺរ៉ុបនឹងសើរើចំហនេះឡើងវិញដូច្នេះយើងឃើញថាទ្វារមិនបិទជិតទាំងអស់ទេគឺថានៅមានច្រកបើកនៅឡើយហើយយើងកុំភ្លេចថាឆ្នាំ2021នឹងមានការបោះឆ្នោត ក្រមរក្សាគុំសង្កាត់ហើយ21នឹងមានការបោះឆ្នោតឆ្នាំជាតិដូច្នេះពីឆ្នាំនោះជាឆ្នាំគោលតាមខ្ញុំមើលទៅដែលនឹងមានការសង្កេតយ៉ាងខ្លាំងទៅលើស្ថានភាពនយោបាយជាពិសេសតកតងទៅនឹងស្រីភាពគណៈបកនយោបាយក្នុងការចូលរួមបោះឆ្នោតនេះហើយនឹងសិទ្ធិមនុស្សរបស់សកម្មជននៃគណៈបកទាំងនោះក្នុងការធ្វើសកម្មភាពរបស់ខ្លួនដូច្នេះពីនេះទៅទល់នឹងពេលនោះគឺថាមានព្រឹត្តិការណ៍នយោបាយសំខាន់ជាច្រើនដែលបងប្អូនខ្ញុំរងចាំមើលប
bởi dương bình nhất mơ tới cả đỏ hốt mà phải phía rồi nếu cứ hạn nơi miền phía tuân phương là lấy đó là cứ từ đó là xa là phía để phát đường phát bó phát đại ai đường phát bó từ đó là chi phía bộ rõ Campuchia chi phía xe cam có đòi phía tuân
có vấn đề bờ sân chỉ dương bị đất mờ bị trung này thành lập chế sai vinh cứ bên này bị phổ biến từng mồ cùng phong tài rong phao bạc bỏ đòi chủng ngư covid đập làm buồn bà campuchia bà tu bây chia mình miền cả rồi này thuần thong có vấn đề để sai dương nom tiếp xa tới tiếp xa xã biểu và rộng được có sao đó làm vậy nữa có rong phao bạc bỏ rồi hỗ trợ đó bắt bong cá nghe cá mực còn rong chạy chỉ tràn mờ nẹt bà có thấy sắp tới sau khi bà rập nơi tai cướp rập tam prakate tên nó bọc luôn đã toàn là cam campuchia đòi mình miền cam bình dương chẳng ta lúc ai bị dồn vào thái bán thế tha ta miền là vay được không nót cầm nốt được có tha chữ bắp bà rập sau khi bà rập nó đây là mình đọ thôi đòi dục dồn pi tha là phiền bạn đối thế bà khiêm kết tha rương ní chỉ rương pi đặt bị kia có vấn đề hạt đôi chia sạp cho chúng mình hiện đại hai đối ban chia trầm than chẳng riêng phi đại bị kia đòi sát tha nửa bên đại dương bàn sạp cung mà rốt có đôi chia tê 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 cây cỏ để tưởng tranh phi sủng kiếm nâng cơ tha tay để chui chẳng đã bay lực tuổi cả cả áp vọt cả rơ tranh phi sủng kiếm nâng áp vọt chip xếp này sẽ được cách này sẽ vay vay xem xem tiếp nâng đam mấy ở tê cây cỏ nó cứ tháp ban chiên chập đam cả thì gọi sẽ được cách nó ở bàn lươn bạn hai nước bên nó và tiết thằng ốc mình men tại và tiết campuchia thế và tiết na là sọc chất tổ tour ở chấm nuôi là việc EBA nó cứ tháp tay tại bàn cho phan tài kha son giá được group lệ khăn mà chấm nuôn đối với hai và sân chơi dương minh group thế sạc cùng mà group đại chia mà hàm na mui đá cứ tháp tới tay group nó ở vây đá chỉ cả cho phan tài kha này hạt tài kha và tiết thằng ốc luôn đối với này bà sân chỉ dùng mình cổ rốt xã cổ mà rốt trái tật phơ hay trái tật phơ luôn anh ấy mình men tẹo tôn tại bà tiết cầm chia đại chụp tiết tôi tìm mùi nâng thế cứ thả ai từ ngay mục tật tiết bà tiết rốt sắp tiết đại lần tật tua rừng đi đại đối với này chỉ xa mùi chỉ xa sạc con mùi đại xã cổ mà rốt trái tật phơ có bàn tay để trong hai tham miên phi rừng khóc nhớ nâng cứ thả phơ mến có bàn tay phơ để nông sập hiệp tuần luôn hai trong kịch thả sập hiệp tuần luôn ní cứ cao dục dục lần hai การยุบยุลได้สามีนสถานการโควิดออกผมบุญนิทงนท์จังหายบางทีสหกุมอรบนั่งมีการยุบยุลหายยังกระทายสหกุมอรบกับบานช่วยกลายเป็นปีเรื่องอีบีเอนกับบานช่วยรอบสับเลียนรอบรอยเลียนหรือลาบเซียนมาเตะตรงเตือนการผิววรบปฏิกรรมปีโดยฉะนั้นหายช่วยนั่งกระทายบานบัดตัวแต่ซอกบ้าไว้ได้ทั่วเตะตรงตัวอีบีเอคือท่าเชียร์การได้เติร์ดแต่ทั่วรู้จีเรื่องนโยบายสกอตระบบสังคมอรบท้ายกับปัญญาติดตมนั้นนั้นโดยชาสถานการอีบีโดยชาสถานการโควิดอับผมบุญคือสังคมอรบบ้านเพื่อการวิกาให้บ้านพร้อมจำนวนเซ็นเซ็นจะเทียบโดยได้ในรัฐบาลกัมพูชาบ้านตัวเปลือยไม่กันลองมันอีกจังหวะบัดบรรลุสเปียโดยชาไตกาดอโฮธนาอนุกรุณปนดึกกาพิชัวมือยันนี้เปียปอนนั่งสถานภิบสุดมนุสถานภิบฤทธิปจิตเทปไตสุดนโยบายโดยได้โลกบาลเลือกปีขังดามจังให้เตรียมที่เอาเราทำปีบาลลูกกายปลายกับปัญไตเราทำปีบาลลูกประกันจุ่มหอมวยจีตาได้ตาได้ตั้งปีดามอดอยเรื่องปังคือทำมันสกัดมันละบองอัฐปไตเพียบบอกล้วนดำไปโดยจีจุ่มนุ้ยหรือก็ตัวตัวสมเพียรปีขังกลางประเทศนุตีโดยฉะนั้นลูกรุมปังท่าเนื้อเพื่อได้ตอนการโจจิตทรมีนจังหายตาสถานเพียบสุดมนุษย์สารเพียบฤทธิ์จิตถับไตนึ่งมีนรูปเพียบยังไม่ตัววิ่งประตูใบจีลูกบานเลือกล้างทามีนกาบัชนาวถนัดกรมประชาคมสังกัดได้นึ่งโจมกดอลหรือไทยตีมาพีปีสมโตในชั้นปีปอนมาพีปีกระดาวนุกกับบรรทายขนมปีปตอตัวนี้ตาเนี่ยได้ทั่วสกามาเพียบสุดมนุษย์หรือกับกาปีสุดมนุษย์หรือกับปุโรหิตได้รองครูนั้นไอ้หนึ่งรองพอลปะปอลยังไม่ได้เบอร์ซินเจียเราทำบาลุกในแต่เรื่องตั้งมันพร้อมบรรทุนจุ่มหอในซาตาปัญหาสุดมนุษย์ดินที่บ้านจำกระทาปัญหาอีบีเอนี่อยู่บ้านจะเชื่อที่นี่ให้ได้เราทำบาลมันบรรทุนเอ็ดยาบอดนำไปตัวจุ่มด้วยที่คือท่าเตรียมเหล็กขนาดนำไปหนึ่งเพื่อการจับถาวิกาชลายตอบตัวหนึ่งอีบีเอนี่บ้าขนมเป็ดชมวิวที่ไหนยังก็สังเกตเคยทำมีการรัดมันตั้งขนมในสุดมนุษย์มีการจับจองมีการดันเพื่อตุกบุกมันนั้นมีการห้ามพอดมันเอาเพื่อปฏิกรรมจะจองไอ้จะดาม
bà sân chia dương nhà sân cây cao ông ra chuyện mưa bị cái máu khơi hạ đôi chia mình quan tay mình thu mình thoi ở địa bọt để tiếp tục tới nâng y về bọt sạc của mở rộp thế có bàn tay mình rất là bình tăng từ tiết bà phụ mình cả ham khót mình cả chấp cho mình cả đặt châu từ nông quan từ này kia không biết thay thay này chỉ đàm có bàn tay khem kết pha nhà hàng tại anh ấy dừng tới tại mưa loại ban si chấm rư bằng tách nông đường tại anh ថាអ្វីដែលតកតងទៅនឹងបញ្ហារដ្ឋបន្ទឹងនេះហើយអ្វីដែលជាមានភាពទូស្រាលការរដ្ឋបន្ទឹងនេះយើងមើលទៅគឺថាបញ្ហាតកតងទៅនឹងរឿងនយោបាយជាពិសេសនយោបាយតកតងទៅនឹងបញ្ហាព្រំដែនបញ្ហាព្រំដែននេះគឺបាជាបញ្ហារសើបដែលមាននៅដែលយើងមើលឃើញគ្រប់គ្នាហ្នឹងគឺថាមានសភាពដូចជាធម្មតាទេទំនាក់ទំនងរវាងប្រទេសកម្ពុជាហើយនិងប្រទេសវៀតណាមក៏ប៉ុន្តែនៅពីក្រោយហ្នឹងហើយតកតងទៅនឹងករណីប្រវត្តិសាស្ត្រករណីបញ្ហាកោះបញ្ហាដីកញ្ហាជាដើមជាដើមហ្នឹងគឺថារសើបខ្លាំងមែនទែនរវាងប្រទេសទាំងពីរនេះបាទហើយតកតងទៅនឹងបញ្ហាប្រវត្តិសាស្ត្រដែលនៅពេលដែលវៀតណាមចូលមកដើម្បីដេញខ្មែរក្រហមហ្នឹងថ្នាក់ដឹកនាំសពថ្ងៃហ្នឹងក៏បានទៅនៅក្នុងមួយរយៈពេលដែរដូច្នេះហើយបើសិនជាធ្វើឲ្យមិនស្រួលទេបញ្ហាប្រវត្តិសាស្ត្រដែលវាហាក់ដូចជាស្ងប់ស្ងាត់ទៅហើយអាចនឹងពុះកញ្ជ្រោលមកវិញនៅក្នុងសភាពការសប្តាហ៍ហើយដូច្នេះហើយបានជាបើសិនជាពុះកញ្ជ្រោលហើយឈានទៅដល់ការប៉ះទង្គិចជាកម្លាំងជាយោធានឹងគឺថាមិនដឹងជាអ្នកណាទប់អ្នកណាទេដូច្នេះហើយខ្ញុំគិតថាបញ្ហារឿងព្រំដែននេះគឺមិនអាចនឹងរដ្ឋាភិបាលនឹងបន្ទន់អេរយាបតបានទេហើយខ្ញុំគិតថាសកម្មជនទោះបីជានៅក្នុងគំនិតផ្នែកគំនិតណាក៏ដោយគំនងគម្រោងការណាក៏ដោយបានដឹងរឿងនេះហើយប្រហែលជាបានដឹងរឿងនេះហើយហើយបានគិតពិចារណារួចហើយបានជាយកបញ្ហាព្រំដែននេះមកធ្វើជាបញ្ហាដើម្បីនឹងលើកឡើងនៅក្នុងពេលដែលកំពុងតែមានកូវីដហើយឈានទៅរកការរៀបចំបោះឆ្នោតឆ្នាំ2022យើងគិតហើយថាគណៈបកជាច្រើនកំពុងតែរៀបចំរចនាសម្ព័ន្ធរបស់ខ្លួនឯងហើយយើងនៅមានពេលតែមួយឆ្នាំ2021ទេដើម្បីនឹងរៀបចំដូច្នេះហើយម្នាក់ៗរៀបជើងព្រួលទាំងអស់ហើយយើងគិតថាបញ្ហាព្រំដែននេះជាបញ្ហាដែលតាក់ទងទៅនឹងរួនបេះដូងយុវជនដែលជាម្ចាស់ឆ្នោតខ្លាំងមែនទែនដូច្នេះហើយបានជារាជរដ្ឋាភិបាលខ្ញុំគិតថានៅក្នុងរឿងនេះមិនអាចនឹងពង្រើយកន្តើយមិនអាចនឹងបដិសេធបានទេព្រោះវាអាចមានរឿងធំនៅក្នុងជើងនឹងក៏ប៉ុន្តែទោះយ៉ាងណាក៏ដោយក៏មិនអាចចេះតែចាប់ក៏មិនអាចចេះតែដាក់ពន្ធនាគារក៏មិនអាចចេះតែបិទសេរីភាពតទៅទៀតនឹងបានទេក្នុងរឿងនេះគឺថានឹងអាចធ្វើឲ្យកម្លាំងយុវជននឹងគឺថាមើលឃើញរដ្ឋាភិបាលខ្លួនឯងនឹងគឺថាមិនបានគិតទៅគ្រប់ជ្រុងជ្រោយមិនបានគិតទៅស៊ីជ្រៅលើគោលនយោបាយធំៗដូចជារឿងព្រំដែនជាដើមអាចមើលឃើញថារដ្ឋាភិបាលអីងាកចាប់ងាកចងងាកដាក់គុកងាកអីធ្វើឲ្យរូបភាពនេះអាចនឹងមានផលវិបាកក្នុងពេលអនាគតខាងមុខខ្លីៗនេះដូច្នេះខ្ញុំគិតថាបានជាឥឡូវដោយលោកផ្សេងឃើញស្រាប់ហើយគឺស្ថានភាពហ្នឹងបានបន្ធូរបន្ថយមកវិញហើយបើសិនជាខ្ញុំនិយាយក្នុងមួយជ្រុងទៀតនៅពេលដែលខ្ញុំចុះទៅធ្វើការថ្មីៗនេះនៅតាមខេត្តអីជាដើមមានអង្គការសង្គមស៊ីវិលជាពិសេសធ្វើតាក់ទងទៅនឹងរឿងបញ្ហាសិទ្ធិមនុស្សស្ត្រីនិងកុមារបាទសិទ្ធិមនុស្សដែលអង្គការដែលធ្លាប់ជាសកម្មនៅក្នុងរឿងតវ៉ាសិទ្ធិមនុស្សរឿងដីធ្លីរឿងព្រៃរឿងទឹកអីជាដើមហ្នឹងគឺថាដេញរដ្ឋាភិបាលរដ្ឋបាលថ្នាក់ក្រោមជាតិហ្នឹងគឺថាបានធ្វើការជាដៃគូហ្នឹងយ៉ាងចំហជាមួយនឹងដេញអង្គការសង្គមស៊ីវិលហើយក្រសួងមហាផ្ទៃក៏បានទាំងចេញសចុណមួយទៀតបាទដែលយើងហៅថាសចុណលេខ2009ហ្នឹងគឺថាបើកទូលាយឲ្យសង្គមស៊ីវិលឲ្យអង្គការ NGO ណាដែលបានចុះបញ្ជីជាមួយនឹងក្រសួងមហាផ្ទៃហើយធ្វើសកម្មភាពដោយមិនចាំបាច់ឲ្យដំណឹងដល់រដ្ឋបាលមូលដ្ឋានផងទេបាទដូច្នេះហើយយើងមើលពីលើទៅឃើញថាដូចជាតឹងតែងក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលស្ថានភាពជាក់ស្ដែងនៅមូលដ្ឋានគឺថាបន្ធូរបន្ថយខ្លាំងហើយថែមទាំងបង្កើតនៅ hotline ដែលបើសិនជារដ្ឋបាលផ្នែកក្រមជាតិណាដែលធ្វើមិនព្រមត្រូវអាចទេមកក្រសួងមហាផ្ទៃធ្វើអន្តរាគមន៍ភ្លាមភ្លាមដូច្នេះហើយរឿងទាំងនេះយើងត្រូវមើលខ្លាំងតែងឲ្យបានស៊ីជ្រៅហើយខ្ញុំគិតថាសភាពការសប្តាហ៍នេះគង់តែនឹងឈានទៅរកការដេញនិយាយស្ដាប់គ្នាបានព្រោះមិនអាចឲ្យតឹងតែងរហូតទេបាទនៅក្នុងពេលដែលកំពុងតែមាន COVID-19 នេះផងបាទបាទ
lúc xưa đôi đại dương thọ ban bị phía xa kia cao pi lực muốn được không cảm thì hello VOA đây là pi EBA này đấy lúc ban bảo pi mui đại chi cả đó là nusa thà rồi thà bị bal cua tại rất mình tăng sai cả bạn hai bởi sinh chia EBA cho chị pleka bên nó cứ mình toàn cho chị pleka alani cho chị pleka hỏi ta lúc khơi thà cao pi cần chọc thà bị cả đại lúc ban lực lang thà tiêm nắng ta miền ca rất sai cả vắt rồi có khất khom bùng rưng thả ban ở dạng mấy tiết làm bay ao tụt tôi nâng phò pa pò lại ai nâng cả miền lai đời xa cả đó hồ đã thân ở group này bạn bạn dương dương bạn sáng kết khởi như hai thả pành hà chấm nai nếp để miền ca cắt mần thoi và hai cầu pi EBA này đôi khi ông ca mà chấm nuôn được tiết bắt mà chấm nuôn tiết đôi khi bắt suy hại đám ông ca sĩ đã bỏ sự ảnh nó các bạn các chia sẻ thiên là hai cái ha cắt chùm nuôi để tạo tồn từ những rỉ rạc thải và bỏ ở tây campuchia và nơi tục chùm nuôi tại chùm nuôi ông ca sống cùng sĩ vật và hai chấm kết ha chùm ho robot bỏ tây mà chùm nuôi tiết các cung tại pichara đôi chân hai chùm nái chán á chùm nái covid nó có mình toàn chọc thế và nơi mình to tổ tiết và hai dương cũng cùng tới chăm mưa thả tá chụp song cho chân pram thay ní đại mình được sân ta phẩm an mà liên cả lát nó nằm kia đa từ cục hai trong nó thả tá vì miền bắc nhà covid nó rơi rơi lang thực tế có phần tái dương dương trade off đòi sinh nhà đồng bộ nó hạ đôi chia mình miền tây và có phần tái chỗ bên chân cái đó chấm nái để trở bầm rong và sân chơi vì miền rừng ấy cả lắm chấm nai nâng cứ thắc cú na hai nơi không biết tầng ốc ní và dương complete ha nhằm bảy ha hệ rành vật thô bảy ha cầm chay thế này kia bảy ha micro hệ rành vật thô đại và chia product cây cỏ và dương chia bị sai đình cầm co nơi tam rung chạ nẹt sai nẹt trồng cá để chơi lui mà thưa chặt sầm bay để chơi lui mà thưa bỏ cả sĩ cam chị đám nó cứ tha cầm phung tay quan co cầm phung tay bị bạ nước nông ca song đối với hai sự mặc cùng thiên nhiên kia, rồi micro hay rang bộ thoát đẹp trong bàn để chơi chung với nông phẩm ăn tết lo money có cầm cung thay thưa ca giang sạch sạch sắm làm bay bằng thu bằng thoi bằng túc từ lứa nẹt prạ cầm chơi ni hai rị rọ tha báo có tới tay bằng chân cần chọc tha với ca mà đong hai bằng đong tiếp làm bay chui đó là chiêu phật rọt đại rong túc nơi ca lục mạng như chật đàm hai nơi không phê nâng dương tới tụ tụ squal tha quân chả rón nó quân đa để không thưa máu cứ tha ọt ọt thôi thế nơi ta rất bình tăng rất bình tăng thăng mình tên nè nà đại nơi chụp vẽ nó cứ tha lên ở chụp vẽ thiệt thái cứ tới tại và mô quân do ở bán được nông rừng tỏ ní hay mà giang tiết và sân chia miên còn lấy ông phư phục lùi chỉ đám cứ tha chụp bàn sống kê khơi hay bàn tựa tuôn bỏ miên tha nâng nâng mình ọt ọt tên được nông rừng ní rồi bị tẹt tông tới những phạm chủng nô lực nông thạo bị cao bỏ rọt. Chẳng hạn bạn chưa khiêm kết tha mà chấm hiếng cứ tha dương và mô phun ở bàn mà chấm hiếng tiết dương trời ca trái lối càng tạch ra anh chương môn tạch tiết. Đối chân này hai ở lời nâng cứ tha đò pêl để bé bao nha. Ở lời nâng cả lãi nà để mình chăm bách cứ tha chúc sân. Và mình ở trái cùng rung nà đài mình chỉ ca chăm bách trời chăm sân. Và từ dô tới chùm rung nà đài chỉ ạp rương đại lõa được nông tê lý nông thai bằng bay khai cả lo mó tam được trong đàn bản đăng vì cái xuống sạch kệ hành một thọ nâng cứ tha ca và mô quân vay đề ca trong phép quân tổng phẩm án nâng cứ tha tiêm tiêu bán hạ đôi chị bán lõ và sân chị priếp tiếp tới nâng chân năm tỷ con đọc bằng buồn ní chìa rương môi này ạ phí ba là cách lõ đại là khiêm dô tha chia sân nhà với chị miên muối hai bà sân chị thương chăng bán mến ạ thôi ơi để đọc thả báo ai nâng rốt đồng nạc sai từ chuối đó là bà chìa bà đại trái cỏ đại trái bẹt thân này kia hay đại mình ai toàn xong rồi bình tư của mùi khai khám mơ tư cứ thả và hai chân nâng bị bạ xong hay là nâng bà sân chìa dựng đọc dựng chân rồi vì bà nhà COVID có về miền impact bao nhiêu có về miền phá rủy bạ sẵn cót tới lớn về toàn tài mà chân năm ấy tiên nâng nâng bàn phá lọc mà phía chìa bà ở đây đối chân này bà nhà tỏ ní sắp ta đồng rơi ca chấm nai viết trong đó đại diện đó báo tới từ triêm lệ khả
quan tro đó bị chia phần chia sẻ cam co nước nam rung chạm đại rung chạm bật phía chỉ hô hai và to nâng mình men quan tập anh hai EBA đấy cứ anh hai đại covid sắc co chẳng mu tai mà đong mà bạn à vậy đại lục bỏ slide nó cứ miền cả để tìm đại cả hay nâng cua tại anh vót nâng ở chỉ du một hai ở lại nâng bạn anh vót khác là có vấn đề đối đại dương bị phía xa kia lực muốn đại lục bạn lực lang thà rồi còn vị trí cả rồi này tu tư ta hay đại thà Campuchia miền đã bắt cốt bị chen trong cả nông chen nâng chỉ mua bản đồ bắt tay mua chấm nước để chơi ở Bangladesh ấy dễ đam nâng cứ cầm lăng bộ lạc cam bỏ kế thao chiêng ở bắt tay Campuchia nâng đã khai nâng xương ta pi đong nó dương khai chiêng ở nơi hàng Bangladesh đã khai mua lạc than ở Bangladesh nâng cứ tại chiêng cái sập đà la tới cái sập ram đà la ní bờ tam tu lịch trong cái được hiểm chạy mưa khơi hay nơi bắt tay Campuchia dương cứ khu chiêng ở tràn bà được chứ bị miền lại cái nạn bạc cút bị chèn mùi à lần này sau khi đại cả đạo hốt thân nạn được cứ đạo hốt mình men đòi cả lần này tham lá tức cứ đạo hốt đầy xa tái ca rụng lô sức nội bài sức mà nô hành sức bộ lạc mà chưa đàm đã thuốc oi bạc bộ tờ đó kê tử dụ kê chung mua rồi bỏ cảm bạc chứ cứ mình men bạc bộ ta tự lưu ca nòm chèn tiền được chứ ta lúc sẵn kết khuyên tha ta nập bê kháng mục lẽ cả nãy bắc cút bị chen robot campuchia nâng nâng miên rupee hiệp giảm mạnh trở vinh vì pro ấy alani tham một chín năm nuông chen chieng ở phần mũi pon liên đà la đài mà pay pay rồi về bắc bộ tung mũi pon liên đà la đối với nước bên đài bắc bộ chẳng kê chung mua hay nâng lẽ cả nãy bắc cút bị chen chỉ mũi bắc tết là tết tết can tài miên đối bạn cho bọn ấy ta từng hôm này ca nuông chen đài campuchia bàn nom trên cả lòng màu chiêng của mùi pon đến là nơi tại phần năng đã đại tiết được cả dạng bạch bà chấm kết tha phanh ha và cuộc bạch trên rồi viên nằm lấy phô lạc cam rồi bỏ bạch tư cam bạch chia để tôn tên nông bạch tư hình được nông sẽ có lâu chìm xe ở dì càng bốn và bà sân chỉ dân kết bị phanh ha y vế cứ mình xây chỉ thông ấy bà màn thì bà phần tái bà sân chỉ dân kết bị phanh ha xây xây từ tiết đôi chìa phanh ha rương đập tình chun phanh ha rương về đặc điểm nền tranh, bánh ha, vì bà cách mình lo được nông riêng bánh ha coi, này bánh ha thay phương bao nhiêu nơi thay và bánh ha xem trên từ tiết, anh nó cứ tha thua ở dương nó mình ai nó khả năng và cút và chơi ban nó xong bay tới chủ mùi Việt Nam dương dương smile của Việt Nam thì miền Tây cầm rất đó, về miền là thao miền mặt trung miền thay dương dương của quốc nhà ban ta chỉ mới nâng cầm lăng thay bảo Việt Nam ấy chỗ này mà càng khổ lắm còn dương quốc chơi mình ban phong được chỗ này hay bao nhiêu hà tỏ ní chấm cái tha smartum nhận vay nợ quan tỏ hạ chip để chấm ban chụp chỉ mới đi rót tháp mà chỗ này xuống càng nghe này cái thứ hai xuống sẽ cái hạ và rõ rồi mới gặp xuống bên này cái sắp để đăng tỏ nâng cầm lăng đường đi được chỗ này hay miền tây cầm phong chia được cả này chia được cả covid này hay chuyện ở các EBA nông phong cứ tha nâng xa rơ cô là dụ bài mà chấm nuôn đảm bấy thua giang ná áo cà rộng xì cà mà bản đạc tuân nâng nông bà tê cà mà chế nâng cứ tha căn tài nghe xưu ẩm phơ bộ lùi nâng cứ tha căn tài tách tơ tách tơ hai lập bươn nây cà bình chân ở nhà ban lai xanh rư cà cà nôm chân rồi mùi phun đại do từ lưu tùm ninh cao non chân trẻ đám cũng cũng tại sạc xa như thưa nhà nó đám bấy tẹt tiên nhà vì nhiều nâng đáy dương ác nâng và cuộc bà trên mùi kế nâng nó cần chọc tiền ọc nâng bàn hay thêm nâng tiết cứ tham mình cần chọc xong cúm nó đáy rì rà thà bá ác nâng thuê mà cần chọc thông xong rắp được tập chất cầm có ở bó dương nâng tiết đáy bà nhà COVID nâng đọc rai trên tự bàn được cho nên cái thai dương trong cái tham về mình toàn đọt lại dương của phải chơi mình bán thế còn một tay căn tay bị bạ lang căn tay bị bạ lang phải nhớ được trong trong chuẩn bị phải mình nhận sản phẩm tiền ảo nó cứ sập hiệp ca tan tăng sập hiệp ca tan tăng tiền mua đại là bắt tay cầm chìa bao dương cái thai đường đi chạy trong tư đường sợi phim trong cao bản trên mặt tệ phong chạy trong tư đường phải nhà sinh ưu phong cứ dương mình ai bằng to ở miền tổng nọ tây không rồi biếng rì rọt thả báo hai nâng sạc cạp chôn mà chúng luôn chỉ biết ông ca xung cung civil đại thư ca tẹo tông từ sức mạnh lúc rù vì ai tẹo tông từ nữ dụng bài trai bật tế nơi khăn rừng tỏ này dương khuyên thập bánh hà nơi xa một chân kháng bốn cái đau cơ cục láng căn tạc đau láng cái đau láng ai chiếc đó là xa một chân kháng cao tiết rồi viên chân nâng bật tế chụp bốn
Bạn xin mời quân lục sự phép đại bản lực lang tại đó là bài hà phu mưu sang nội bài rồi bỏ bát cam bị chia phong đấy ở chưa được cái đấy đời sang lục được trong bát chân tại ấy cứ tuần tâm nâng ca đại bắt bong thân nạn được group EBA nữa rồi đó tham bị bài cam bị chia lục các bạn sầm rách ban cách prom priêng bên địa cam sẽ lấy chỉ mũi nâng bát chân đại miền ca bị phía xa ca lực lang thà ai chụp nụ ban là thà ai chụp nụ mình ban thế đời xa tại tầm ninh và phê tầm ninh đại tinh những việc khóc ní anh chẳng bà cho lúc với vô dân mấy đây chụp ca đại bà tì càng bà chia tù tù bàn thà nạ bà nít cam sở đây chụp mùi nâng bà tì chân hay nâng thà nạ nó cổ bôn y bì ế ní bạn bạn khiêm kết tha đại dương hai tha FTA đó và Free Trade Agreement cứ còn tại nó chỉ cà prom priêng là lai thế và mình toàn ban cho chỉ thôi miên ở ban chặt sai nơi không được chọn nội thế đối với này hai khiêm kết tha toàn tại nơi phê để cho chỉ thôi miên tha tầm nênh phần màn mốc hai tầm hôm phần màn tranh phần màn cho phần màn cất chia thằng thay tới chính chính tới cái lái na đại ai những thứ ban cái lái na để mình ai thứ ban anh nói tôi là chẳng mưa to thời tiết mà dương dương ca để quan tâm dây thà FTA nữa ai tới chuẩn luôn và từ tiết tiết đôi chia sẻ cùng chật đám trong thà ca này cứ trả ca về đầm lầy buộc về hai miền sự không buộc về hai ba nữa về đại lượng nó mình toàn trôi chỉ thôi miền hai dương cầm áo có click ha và từ chân có cầm cung tay long cắt nữa về đại cai covid này ca tổ tour khó trở đời sau covid nâng chân bị tê chân máu tầm nhẹ nó ăn trả chia được bọc tê chân chỉ môi nâng tê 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 chụp xem hàm lại khẳng lệnh nâng được nông ca tổ tour khó trở tạt tá hai đấy ban chỉ miền covid slap đó chuyện mà liên nhẹ tạt hơi đối với nãy ca tổ tour khó trở nâng không nát mình ai rồi luôn ban tê ban hơi đối với nãy ca tổ tour khó trở nâng biến nóm ở miền tầm nhẹ tầm nóng ăn trả chia nâng cứ thay trời sao rơ mơ lang vinh nơi không đường tỏ rằng tiếng sai từ cách tiếng phun sang du bay nằm bắn tiếng cả về vót tiếng du bay ăn trả chết ấy chỉ đam hai nơi không về đến những công việc ha nơi không nơi tại pi năm thế thế lục Xi Jinping nâng đo về để từ có đo chỗ là nát đọc năm vượt nát được nom bạc chân tất cả đọc năm từ đầu mà đom còn vận tải nơi về để lục Xi Jinping nâng quạt tăng luôn thà quạt nâng nơi là hốt căn nằm nát nâng ở môi chỉ vật nâng sở tới khung nó có căn tài sản đấy, nước nông phi nó, anh ấy tam đại kiểm ban tam đàn bảo biên máu, được như thế, bảy hà tây khung bảo bảo tây chân có mình men tội tài đấy, nước nông phi nó, được như thế, mình ai bốc từng rương covid bốc từng rương ai tiết bảy hà tan tăng, chấm bôi xã rốt âm rích nước nông smart chân càng phong như thế đó, rương to nó bằng cao bảy hà ao bảo tây chân chữ ba khăn maintain tại mà đó, nước nông rương này đối với hai dương cầm toàn ai kết hạ tê chân nâng tùm nế rưu mũi ai mình là tập hiếp nâng chua dương ở bên này bên chương đối môn tiết thà dương trâu tại rô cả lá nằm bây nâng rút luôn anh
chỉ chiêng phân cái chẳng đó luôn bạn. bạn xôm ở quân lục ở xây dựng đại chi này cái tế khang phải áp bàn cái lõ đại chỗ rùm bỏ sai nơi không khai nếp bẹp bọn nâng cả đạo hô thả nạ lục rùm EBA chung luôn mà phê phía rồi bị bà tế Campuchia bà xôm ở quân lục chân dương chụp nha nơi khai khai bà xôm chung điệp liên lục bạn Mà không biết bạn học cần trả.